Saan laeng ang ayangayan dati makisalit, masapol ang makisalit da. Ang mga no DJ atay maasuratan da, ket iso ti pagkaykaysaan dagiti horado ang mga abak. Kayat ko nga kablaw, dagiti amin ang nalalaing kaya natutured ang manorat at timabuno, ken si tatalaong iti panambak ti arfafil. Nalalaing gapo iti laing da anang abak iti dayti apasalip, natutured gapo iti tured da nakisalip, ngem naabak. Iyagteng ko ti gumaygayeb-geb, pagablaw ko ken ni Apo Ray Antonio, ken Tess Viduya Antonio, ken ti pamilya da. Gapu iti bileg nakem da ana magtalineed iti inrosat da nga arfaafil nga itan nalanguinan ti sangapulo atawen wenno may sa dekada. Kodos ken kaapo, agbiag ti arfaafil, mabuhay kayo amin na manurat nga Ilocano. Gagayem kan kakabsat, kadawukman nga intay palakpakan, ti arpaafil, kan ti agkainungot, aray kantes. Pinalakpakan tayo daapo, taman mano ti agbaybayag, nga agpaspasalip iti panagsuratan. Manmano ti makapaot, taadu abanag, ti mabukbuk itoy. Kasapulat ti kwarta, oras, tattao at tumulong kanda dumapay. Inayon ko pa'y panunutan damat no kasatno ang mapapintas da daytoy. Kasi ti Reader's Choice Award, anak, Facebook Pulse, pasalip trivia, kang runaanan ito'y ti awarding ceremonies dedikada. Raumot daytoy nga raramidan dagiti agkaingungot, tauray at daday iti balasi taaw, ikagkagumaan dat tumalyaw iti kasaluyutan. No am amirisen, tinawen amang mulmula da kaday iti bukbukel. Bukel para iti masakbayan ti literatura Ilocana. Nagpinta sa pagtulada na po. No inaig tayo iti panagsurat, mabalin tayo iti agimula, ken mangbukel iti may sapanggap. No kayat tayo ti agbaligi, agpuunan ken nagimula tayo. Agsursuro, agbasa ken nagsurat tayo. No dite ammo ti may saabanag, sukisuken tayo daytoy. Kadangadang tayo ti pluma tayo iti aldaw ken rabi. Sursuruan tayo ti agsurat iti cellphone iti kasta, uray magmagnawin no nakaidda tayo, mabalintay ti agputar. No manada sa baling obra tayo, dite ipampambar daytoy. Masapul nga dalat ta ti oras ti panagsurat. Tano kastoy ti pangimutigtig tayo apo. Dumteng ket dumteng ti panangabak ken pamadayaw. Kas ehemplo, simrukak iti usok ti pagminasan, abumaba iti pitogasot a kadapan. Nakaamamak apo, tadita ti nakalmusan nakatayan ti sangapulo katinnem. Nukpay kastain torturad ko. Kastamet nga inadal ko ti lingwahe ken kultura da, tapno maramat ko dagitoy. Tibunga na, ti sarita a panubok ti usok, ken ti danew, akid daw pakaasi ti Goldfield. Daytoy ti kalkalikagumak nga ipasagipsat kas maadaw iti prinsipyo nga ipakpakat ti arpaafil. Bayandak man aputo nga kiday ti na isang sangayan asahagot dakon. Ti Corona Laurel. Palakpakan tayo dapat. Kastan, sapay tagtultuloy ti arpaafil. Diyos ti agmina ako, agbiag ti arpaafil, agbiag dagiti ti mabuno, agbiag ti literatura Ilocana.
mensahe ti may kasangapulo kasangay ti Arfafil. Naimbag ngal daw yo amin at mapuno ito may kasangapulo nga anibersaryo ti Arfafil. Abara kablaong mi kadagiti nangabak itatawid. Nang nangruna pa'y, anabarbara pa'y, ti kablaong mi kadagiti adda iti likod da ito'y apastel. Kablawan mi med dagiti di nangabak. Kat di da kuma magkupay, ta di da maglangan mangabak, kat namin aduna nakisalsalip da. Kat di agpailaan kuma, dahil ta akarit kadakwada, ang mga utog, nukasano aring bawan da dagiti nangabak. Nukasano apapintasan da ti suratan da. Adalan da no anya tinapintas iti dayay na nangabak asaritawan no danin. Dua taon ti busbusan, tapno mapapintas ti suratan. Kan tapno perfecto ti panagsurat. Sa Luzon, nagsursurat kayo iti pakisalip yu. Ti kadilaan, abakin yu premyo, ti adda iti panunot yu. Napanunot yu kadi, oray basit o sidlaan. Ababaan ti panakisalip yu. Saan yu lapag papaknangin ti literatura, ng patipay ti bagbagi yu. Ti panunot yu. Kadagiti agbasbasa, masapong mat nga iduras da, ti pagrukudan da, iti basbasain da. Sa nagagangay, asinurat, ti basbasain da, ang nangabak. Panunutin da kuma, mapay at pinili dagiti urado, dagiti nangabak. Nga, adda, naununod, akay papanan, ti sinurat. Kadagiti napadayawan, itatawen, manan, awatan nyo, tinabara, kablaw mi. Ngayon dahil ti palagit mi. Saan kayo kuma amaknag iti pinangabak yun. Saan kayo kuma ngagsardeng ang mga sa itiploma yun. Mangsurat kayo iti napimpintas pa'y. Agsurat, taday talaan iti pakadalan nyo. Iti ang panangpatadong nyo, diploma yun. Agbiag nga ron ti Arfafil. Ket adado kumapay ti tawen asumangbay kankwana tapno adda ang matulungan na ti literatura Ilocana. Agbiag dagiti manurat nga Ilocano ang mga patpatag iti bukod da apagsasaw. Ken mga itultuloy iti panang papuskol da iti pakasaritaan da iti lubong at pinili da. Saan la at ipanang pabundong da iti bulsada. Agbiag ti literatura Ilocana. Agbiag kayo amin. Agyaman ako na.